Manamnama nga mga sarabot ipagilya na Pilipinas kadigiti World Top Pole Vaulters indon umay abulan iti Setyembre. Dahil iti anunsyo ni World Rank number 4 Pinoy Pole Vaulter EJ Obiena iti mismo nga nakin event iti laing kalman nga maawagan iti atletang Ayala World Pole Vault Challenge nga mga iti Ayala Triangle Garden iti Makati itong Setyembre 20 aging 21. Inisyal nga nakaschedule iti parehas metlaing a petsa iti naglabas sa tawen ngem sana natuloy kapo iti spine injury ni Obiena anang pasardeng kenkwana iti 2024 season. Bayan ti preparasyon iti nasaong nga event nagtalined ni Obiena nga aktibo iti international competition nga magipagpaset iti meeting Hercules EBS ti Monaco leg iti Diamond League inton Hulyo 11. Para iti IFM Sports, dahil iti Idol Joey C. Tatak RMN.